Totál média nasionál, internasionál. Nune'e mós ami-nia boa tarde ba dala ida tan ba Sekretáriu-Jerál Partidu Demokrátiku, maun boot dala kanana, maun naran hanesan prezidente do partidu, no estrutura partidu, sede nasionál, signifika aumenta tan kadeira. Ao mesmo tempo, ho permisaun Sekretáriu-Jerál, to'o ba ita-boot sira hotu, ohin ami mai iha ne'e atu reafirma ho karta ne'ebé mak iha dia 30 de maio, Sekretáriu-Jerál, maun António Kaloha, lori ba iha partidu CNRT, mós hanesan kongratula, ao mesmo tempo hanoin katak partidu rua ne'ebé mak hetan fiar husi povu doben ne'e. Ami ohin lokraik mai reafirma katak partidu CNRT prontu halo koligasaun hamutuk ho Partidu Demokrátiku. Parabéns, parabéns. Karta ofisiál ami entrega ona, ne'ebé mak asina husi prezidente do partidu, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho ha'u atan hanesan sekretáriu-jerál. Klaru ke partidu rua ne'e agora saida de'it atu prontu hamutuk serví povu ho rai ida-ne'e. Maibé ami la haluha mós kongratula ba partidu 15, ne'ebé mak partisipa ona iha eleisaun parlamentár foin daudaun liubá. Ba plataforma, nune'e mós ba partidu 12 ne'ebé mak la hetan asentu, maibé festa demokrasia ida-ne'e, dala ida tan, povu Timor, no mós líder polítiku sira hotu, hatudu ba mundu katak timoroan hotu-hotu hadomi duni sira-nia rai, ida hetan asentu, ou mezmu ke la hetan, ida aumenta, ou ida ne'ebé la aumenta, ita hotu-hotu tenke fó grasa ba Na'i Maromak nian, tanba ho grasa Na'i Maromak nian, eleisaun ne'e la'o di'ak tebetebes, hakmatek.